Mia bisu biang tilai thaka sirliya satung ciring ciring halak hake nokre hokre dibok kiri kiri ketri mairui kamai kere nokla siring siring hantor khawi thaka bukha khapang ruwaite tini lena ni samung shante sarja tangi phaike bisi ketang bosok sobai gobar barmok akdubuk tubai cini jadono modul khlai khapang khatubuk tubai cini ricamu cini musamu progmani nai khabisi keta kerang kothma phali jakha totara kupulung tata tabu kerene habian tomani hangoni mongtamo salai sing kokbang layo bosoni mong rutugui songsau koklam panda janda khang layo khorogor alasa sing masa mutai kethe pandawa ajugui khorok chini kok thai sini chao pandani nokor ke lama tung sini hadli tubuk khorok sa gothulaya lama tung sati hinglai tongtongjak laye asik per bango asik kok bango asik ke nasle layo khorok sa no hordibu ni makasa hai makasa kosro lajima lori thanga kirima goroi thanga Bogi thangu lama ni ko lama wi himi tongma lama gana ni belai kelei lila go imang hai goria raja nogo wasu ko oi bai mui tu manu kham ni khorang sumu tilele sikla chak lei mokol bukha haile bai de chini dangi fa hubo thangma ni chado chumui dula ko ban choi nokha guru babu de hukma hatal kyoke tumamai bungbo kainu ho jadu tumamai bungbo kainu asik tongtho asik chatho naitho khanatho oani ha o hathai kok tang hukumu khapang khengui motong sujau khorok khongui khulumu imang bai thangka tini muk thang kumawi thangka hano hamjagui mutik gelayo harbe khaka ha jinga harbe khitalayo ta khatungu bokti ta khananani hasube nikada kene bokti ta dukana hasubra hamosumui samai tanani hakari kheni bebak mathalka kanane mokol ranani nini sago thei kre yago fan kre muni mung kre nini khwa hasira nini mokol kupulung muktre bufang busugo bana khaja nahandi mure kanasa bana wodong di de kasare chon joma kosom thubui kanasa nahanui tongu bolong tanahandi I hatai solo I hasu I halap I hakra chini I tuima I tuisa I tiare chini I nogbar I kumbar opo beba chini bukhaku bulung I hamjagma chini bukha chini belai koso muya sikla hai watino ringo walai kelei nokhoya tisai bukha chini belai kobor kumuni yaga sumun khurisiangke sarik dipor tongsinai bo tamoi jengre japlayo mosalayo tongthobu morok yamorok tisai monilayo yak khoro kharodi yaba kharop taku yaba kharodi abuni bagai nakhe bukhari theidi adar sabke yaba kharo abale sabke yaba kharo yakung phani chibuktisaka kharo yakha khorogui lengu khuro yakha khorogui ani kijing shising chawi thangka yakha khorobte ani kijing ni saje rigena di sakandia fashion payu hatiwo yaktu kiji eba shisiginao yakha khorobte ani mare dailo chongu gudo chongu kumui kok saya mukhang thanglala 감사해 그 감나 사게 모든 게 와숨 호불루
hung ko boni telang mare ni mukang sak tere tere lajima paya hai nai le mukang ti se angle lajima pogje lajima hangar khaza nok ni hotel ai wasum selago logo hoku khuza ni bial tong mano maini bial tong mano somosoni biar ma bahai krifano munide samare buduk ni mung khare hadai thai sini kaka tibung bok sini laike tabuk thok thoge beba buduk na nai leke mare buduk mui borok sing bising khamjak mane yakha khoro biya phakoro yakung thane jigu bisaka khoro yakha khorok sana mechini manu yakha khorok jino mechini manu yakha khorok sana koplai khai manu yakha khorok na bagino yakong ni khengja kogle gerei kokeri kha bukhuk muthurja ani ja semai ni ja semai bislai ko prunte mogol thop chawa de krikya khabang to khorong jogo khazanani abudi ti tamusi mathang abudi khai sabuno mathang nono kholi khumsa sari musana nai mani hamba